Ya, hayi ke iyo le bantakwethu ihholo, ihholo laseWoma, lilo eli bantakwethu, lilo eli. Ya, kulapho size khona apha. Ya, amaSikhanda bazabe begilana kule ndawo, bazabe begilana uMaSikhandi apha kule ndawo. Ya, abantu bafuna uparticipate babhalisa njani phi? uzoyiva bhuti, uzoyixelelwa, ayihluphi tata. Ngalamini Ewe, sayiva ngalamini awuzoyiva kwangoku, ayizuba yingxaki, uzoyiva. Silapha ke bantakwethu lihholo eli, iWoma, nali elihholo. Sobe silapha ke imvume zikaMaSikhandi zizabe zilapha bantakwethu. Yindawo ke lena esiqiniseke kuyo into yokubana kanjani zabe zigilana apha imvume zikaMaSikhandi, ama-White Nation. Asiyithethi ke into ingenzeki uba sithe ngexesha elithile kuzokwenzeka ukuthi abantu mabasithembe, abantu baseMzantsi Afrika, imvumi zethu zizabe ziphefoma apha. Yindawo ke lena entle kakhulu, indawo ecocekileyo, nendawo esulungekileyo. Abantu babe nendawo zokubukela, abantu babe nendawo yokuhlala, abantu bazokwazi ukuthi ke yonke into yabo. Ihholo ke libonakala lelikhulu, ingathi ke zonke izinto ezinqwenelekayo ziza kwenzeka apha ngaphakathi. Istage ke siso esi, siso istage esi apho sobe sibona khona amaqhawe zabe zigilana ke ngengoma apha. Bayithetha ukuthi ke bantakwethu uhambo lwethu luhle ukubona ke le ndawo. Besifuna ke into yoba abantu bazokwazi ukuzibonela, ukwenzela into yoba bayazi into yoba bazabe bephi ngolu suku. Umcimbi mhle kakhulu apha, istage sibonakala sisihle kakhulu. Thetha ukuthi ke yonke into yethu izawugcwala apha kweli hholo. Ama-White Nation ke nditshilo ndathi ngumhla we-9 kaNovemba apho sobe silapha. Yabona ke noba ujonga ubuyele emva, ujonga ubukhulu bendawo abazobe bekuyo, sizabe ke sivathe ezakwantu i-athayi apha, siqinisekisa into yokuba izinto zethu ziza kwenzeka apha. Sithathe lithuba ke sibulele kubaxhasi bethu, sibulela ke kubo bonke abantu abasisapotayo kumsebenzi wama-White Nation. Siyabulela kakhulu. Ubunye ngamandla, ubunye ngamandla. Iqonga eli kulapho zobe ziphilizana khona apha estage. Abafana bam bazobe bengcweka besenjenje, tsho bethu intonga, andithi? Ya.